لما أشكو غرامي يا نور الوجود وأنادي يا تهامي يا معدن استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه من في قلب ومن وجه ومعمول لحظتنا وعزمنا الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى اله الكرام الصحابه قال التابعين العلماء والاولياء الصالحين خصوصا الى سيدنا حسن البصري بن نزل البغدادي والسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وصل محمد بن عبد الرحمن وحجة الشيخ محمد ارشد الله البنجري وشاجم كشف الانوار من اسماعيل البنجري وإذا أضاح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين وإذا أراح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الوداع الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفعتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدنيا والدنيا والآخرة وعلى كل من نوى بشرف الصالح من حضرة النبي الفاتحة. رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العظيم ذا كل حرف كتبه ويكتب أبد الآبدين والدار الداخلين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين رضي الله atau mengupat wa in kana fihi sekalipun benar adanya Rasulullah SAW bersabda, kalau begitu kamu mengupat saudara sendiri. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, kami mengatakan yang sebenarnya ada pada saudara kami itu. Kata Rasulullah, jika tidak ada pada saudara kamu, itu namanya mengada-ada. Jadi jelas bahwa ghibah adalah menyebut saudara seagama dengan sebutan yang dibencinya, walaupun benar keadaannya. Seperti enti bakhil, walaupun benar orang itu bakhil. Kita mengatakan orang itu engkau ini engken, itu namanya mengupat, walaupun inya memang engken juga. Ini hampir setiap kita duduk-duduk itu kada sunyi daripada ghibah. Oleh sebab itu guru-guru kita sadar dan memimpin kepada muridnya yang akan datang. Beliau itu hobinya duduk menyendiri karena untuk menyelamatkan diri dari penyakit-penyakit, diantaranya ghibah. Karena orang mengatakan orang ini pasti dengan ada kawannya. Kalau sendirian masa bapandar sendirian, gilaan ngarannya. Almarhum Guru Haji Husin Ali ada acara di rumah Sidin. Waktu bakal kawinan anak Sidin itu lawan guru ibad. Almarhum Husin Ali itu berjalan ke laut, ke dapur, berjalan ke dapur, ke laut, kada singgah-singgah. Melihat lawan, aku ujar Sidin unda zainiye ma iwak benar aja. Iwak itu kan hanya berjalan itu iwak tuh. Artinya kada bersinggah-singgah. Menyebut singgah omong atau kayak arwah guru seman batunduk aja kada tapi bapandar. Arwah guru bangil mesam aja
kada tapi bapandar. Arwah guru bangil di rumah aja, lawan di pondok. Batis sidin berjalan ke pondok lawan ke masjid, itulah batis guru bangil. Ini supaya diperhatikan. Fabi hudahu muqtadi. Pekerjaan guru-guru kita itu diikut, bukan kata-kata beliau, pekerjaan beliau. Karena yang dinamakan guru kita adalah yang kita ikut hal mereka, bukan guru kita yang kita dengar perkataannya. Syaikhuka man akhadta halahu, walaysa syaikhuka man sami'ta qawlahu. Kalau guru bangil kadang membaca khutbah di masjid, maka murid sidin jangan jua bawani-wani membaca khutbah, karena guru kadang kacawali guru menyuruh nyawa unda suruh mamadahi unda, lalu si murid mamadahi pian guru harus takwa kepada Allah. Ittaqullah, hai guru-guruku takwalah kepada Allah. Nang menyuruh gurunya takwa, muridnya di Masjid Abuya yang di atas gunung tuh, selain daripada tanahnya halal, bangunnya halal, hawanya pulang udaranya mendukung lawan kita tafakkur nikmat. Khotibnya samunyaan nang mengaji di sini, khutbahnya nang dibacanya Quran dimaknai habis, hadis dimaknai tuntung, kada ada sama sekali bapidato kada ada, maka insya Allah makbul, diterima Allah. Memang aturannya itu khutbah adalah wa'adz, nasihat. Tidak ada nasihat yang paling cocok selain dari Quran dan hadis. Jadi cocok sudah. Mbah dibaca Quran maknai tuntungnya, mbah dibaca hadis maknai tuntungnya, tak banyak sabbihis lawan hal ata daripada khutbah. Nangka itulah Rasulullah SAW. Karena Rasulullah yaksurul khutbah al-jumaiyah wa yutilus salah. Rasulullah panjang sembahyang, khutbahnya handap. Jadi bahasa Indonesianya di Masjid Abuya hanya ma'artiakan Quran yang dibaca tadi dan ma'artiakan hadis yang dibaca. Berdoa mudahan kita kau melaksanakan perintah Quran tadi dan hadis tadi. Ujarnya hatib, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Sudah, alhamdulillah, suatu sama Rasulullah. Bujur banana kayak itu sudah. Cuma aku 2 kali sudah sembahyang Jumat di sana. Mbahnya bulik ke kanan ke kiri, jadi ujar kawan apa nampian lihat ke kanan ke kiri dalam hatiku ada yang dicari ini. Kada kelihatan di kanan di kiri orang bajual banyu pantat nih tuh, banyu pantat itu nang habang warnanya itu dibuat di es, tengah hari nyaman benar surga guru supaya puan pantak ya. Maaflah anu kesalahan. Banyu pantak. Aduh. Buat di es bah lagi. Sebotol halus itu pada cukup. Ujar dokter kian penyakit ginjal kada boleh lebih dari 2 botol minum sehari semalaman. Cuma jarku botol nang ganal kah? Orang penyakit ginjal kada boleh minum banyak lebih dari 2 cangkir, jalku cangkir ganal.
Kan cangkir ada nang orang berjual papan itu kan ganal mana cangkirnya. Alhamdulillah Tuhan menjagakan aku dengan adanya penyakit ginjal yaitu kista pada ginjal nang baimbai lawan jadinya badan. Penyakit itu baimbai lawan mulai badan dijadiakan sampai wayah ini jadi seumur awak penyakitnya itu kada ada obatnya dan ini satu juzuk dari badan hendak di ginjal kada ada obatnya. Ada cuci darah ini cuma ganti bakame banyu nang di awak tadi kan mestinya keluar di kami di palo. Nah ini tetuyuk diparut lalu itu nang dikuras dikeluarkan seminggu 2 kali. Kekuatan aku inggan 4 liter nang kawa ditarik, sedangkan banyu lebih dari 4 liter. Dicoba 5 liter maka aku hendak siuk kada tahan. Doakan aja mudah-mudahan panjang umur dan diberi Tuhan afiat. Jangan koler, jangan bakhil mendoakan. Ya Allah doakan, ulun mendoakan lawan pian minta lawan pian supaya Zaini Abdul Ghani panjang umur, sehat afiat. Itu doakan tengah malam ke tengah hari doakan ya. Insyaallah doa bi dhahril ghaib makbul. Nabi pangbaucap nang kaita. Dan terasa doanya orang banyak. Ada habaib baucap lawan dia aku. Ikam jangan khawatir atas artinya terganggu kesehatan ikam. Sebab ikam ini termasuk hamba nang ma'mur doa. Ma'mur doa itu ma'mur jadi artinya banyak benar nang mendoakan. Ada orang Kristen bocor jantungnya, jantung bocor, tuh kayak bawa obat sudah, penghabisannya operasi juga, nang bocor tadi ditatak, disambung, datangnya lawan pastor, pastornya itu menyuruh nyawa malam ini semalaman berdoa. Unda mendoakan juga, ujar si pastornya neta. Berdoa semalaman lalu, isuk dioperasi cagarnya si pastornya tadi berdoa juga. Sekali isuk dibawa ke rumah sakit diperiksa, kadada lagi bocornya hilang. Jadi ujarnya si dokter, ujarnya si nang pasien tadi, dasar hebat Tuhan Yesus. Oh, padahal Nabi Isa itu bukan Allah, makhluk Allah juga, roh dari Allah, artinya julukannya roh dari Allah, bukan rohnya Allah. Tuhan hidup kada memakai roh. Kalau hidup memakai roh sama kita, maka Tuhan laisa kamitslihi syai'un. Julukannya roh dari Allah, kurang bersih. Apalagi Allah Ta'alanya nang dipintai, sedangkan meminta lawan Nabi Isa aja sudah dikabulkan, ampih bocor jantungnya. Profesor, doktor, insinyur nang berbicara hari Kamis tadi, tahu kaikam sekali mulik ke rumah menampayakan tangan, bakas ditatak urat tangannya. Kenapa? Karena inya operasi jantung. Jadi dada digergaji. Nah ini dada ini kan tulang digergaji, dibuka. Lalu jantungnya itu ada di situ nang buntu. Lalu dilobangi sini. Nah urat yang di tangan tadi disambungkan jadi selang ke sebelah sini. Nah itu. Jadi ujar sidin, aku ini stres, kada hilang-hilangnya takutan kalau pina jantung ini buntu,
Amun jabuntu jantungnya kada kabahinak lagi jiun. Jadi stres terus disediin takutan terus. Kita kan kada tahu kalau stresnya paling-paling leres. Jadi mendengar pembacaan kita di sini, menyaksikan di sini bahwa kita di sini berami-rami, di samping berami-rami itu belajar mengenal Allah dan belajar yang diharamkan Allah. Beliau tertarik, beliau berniat dan berucap lawan kawan, mudah-mudahan 3 bulan kawa datang sekali kemari, karena memang tugasnya seluruh Indonesia. Itulah munnya naik pangkatnya sekali aja lagi jadi Menteri Kesehatan. Jadi ujar kita Menteri Kesehatan hendak juga ke sekumpul sini. Ada yang disampaikan ujarnya kena aku mengawali. Nah, memang kesehatan ini termasuk 5 dari kewajiban yang fardhu ain. Hifdzu nafsin, menjaga diri, menjaga kesehatan diri itu fardhu ain. Hifdzu dinin, memelihara agama. Hifdzu malin, menjaga harta. Menjaga nasab, ya nang jadi nikah nang soh supaya turunannya jangan rusak. Menjaga irdin, menjaga kesupanan, kesopanan dijaga, jangan merusak kesopanan, harus sopan. Seperti jangan bersifat toma. Sebab itu apabila toma, ada aja bisi sehendak pulang mengambil biturang, kada tahu supan, ujar bahasa Banjar. Menjaga jangan kita sopan, itu hukumnya fardhu ain. Menjaga kesupanan itu. Jadi kita wajib sopan, wajib menjaga harta, wajib menjaga keturunan, menjaga kesehatan, menjaga agama. Di sini artinya dosa dimuntung nomor 1 adalah mengupat. Maksud mengupat di sini muntung menguya akan saudara seagama, disebut saudara. Kalau kita bujur-bujur memikirkan kata-kata saudara, saudaramu, dang sanakmu, dang sanak bukan dang sanak seumah, bukan dang sanak sebapa, dang sanak se-Islam. Sedangkan Islam ini nikmat yang paling besar. Jadi kita sudah disatukan di dalam satu nikmat yang besar, yaitu Islam. Saudara se-Islam. Jangan kita ganggu, jangan kita rusak Islam itu dengan sebab kita mengupat sesama sedang sanaknya. Kalau mengupat orang Islam, sekurang-kurangnya dosanya dosa besar. Lamun mengupat disertai menghinakan, mungkin menjadi murtad. Itu bahayanya. Maka nyaman benar mengaran memander orang ini nyaman benar. Kada sadar bahwa pander itu apabila didengar oleh orang itu tadi, kada senang hatinya.
ada orang sakumpul sini belayar, lalu di pesawat tatatai duduk lawan orang nang bukan orang Martapura. Nang bukan Martapura ini batakun lawan orang sakumpul tadi di pesawat, ikam di mana tinggal? Jawabnya di sakumpul. Oh, dekat seorang kiai yang apabila bersalaman bayar 5 juta itukah ya? Menangis orang sekumpul ini tadi. Mahabarakan lawan aku. Sampai ke itu guru ajar orang menguya di pesawat. Apabila bersalaman non pian mesti 5 juta bayar. Lamun kada bayar kada kau bersalaman. Hatiku sakit karena aku manusia, dan karena aku pulang kada bisi uma bapa lagi, dan kada bisi marina lagi, dan kada bisi dang sanak laki-laki, dan aku didawai penyakit nang kada ada obatnya. Sekarang seminggu 2 kali dicuci darah 5 jam bakujuran, panat dan sakit, padih dan sebagainya, keram dan lain-lainnya. Teganya orang itu menyambat nang kayak itu. Padahal ikam-ikam rancak aja bersalaman non aku gratis. Bujur kah? Nang 5 juta, nang 3 juta itu orang nang memberi. Rasulullah apabila orang bahagia kada pernah menolak. Sedikit atau banyak kada pernah menolak. Tapi kalau sodakoh Nabi menolak. Sebab itu bukan hak sidin. Kalau hadiah memang hak sidin. Aja ikam datang ke Nabi, ulun basadaqah kada diterima sidin. Ulun bahadiah sidin kada menolak. Sedikit banyak kada masalah. Jadi dijelaskan lagi kepada semua muslimin muslimat, lamun orang kafir dan munafik aku kada bapandang. Jangan ikam buruk sangka lawan aku. Aku menerima hadiah orang, aku kada meminta lawan orang, aku kada menjual ijazah dengan duit, aku kada menjual agama dengan dunia. Hanya tugasku menyampaikan, menyambung gawian Rasulullah. Orang bahagia kada salah menerimanya. Dalamkan itu aku minta ridho, minta halal. Kalau nang dihadiahkannya itu karena terpaksa. Bukan aku buruk sangka lawan orang itu. Cuma takut kalau orang terpaksa memberi, lalu kada nyaman kena jadinya. Lamun inya ikhlas nyaman tah. Jadi aku minta ridho, minta halal. Masalah aku sumbayang Jumat di Masjid Abuya pulang jangan dimasalahkan, jangan dipandar-pandar. Karena Quran menyatakan idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Apabila bang hari Jumat untuk sembahyangan Jumat, maka hendaklah kamu berjalan menuju dzikrillah, masjid sembahyang Jumat, maknanya dzikrillah. Jadi di situ menyebutkan masjid nang disumbahyangkan Jumat di dalamnya. Kada ada Tuhan menyuruhkan nyawa tulak ke masjid Al-Karomah aja, kada ada. Di masjid mana, di masjid mana kehendak sembahyang kada jadi masalah. Pahamkah? Jadi aku bebas, aku kada mau maikat orang karena talinya kada bisi. Dan kada mau diikat orang karena batisku ngalih. Itu sifatnya.
Sudah tua Pak Ismit teh ulun ini, umur 63 masuk ke 64. Ini umur pahabisan beuntungnya. Rasulullah bersabda, umur umat kok antara 60-70, pas di antaranya ini umur nang terakhir sudah. Matinya aku hendak menyampati lawan si ayam atau ikan. Nah, lagi ini handphone. Apa jua lawan nang sesama agama telah bahasa sambatan makadang sanak, ada nang kakak, ada nang ading pangkat kurang badang sanak. Dang sanaknya bukan seumah, seabah, ada seagama. Agamanya Islam. Islam itu agama Allah. Kita sudah dipersaudaraakan oleh Allah, sama-sama memegang Islam. Jangan diganggu Islam itu. Dengan apa mengganggu Islam? Di antaranya mengupat sesama saudara. Di mana aja ada orang Islam dan sanak kita. Di Irak kah? Di Iran kah? Di Saudi kah? Di Abu Dhabi kah? Di Dubai kah? Apabila orangnya bersyahadat 2 kalimat, itu adalah dang sanak kita. Adang dulu. Ini ada telepon. Nah, nang menelpon orangnya ya. Nah, apa itu? Ya yang tua. Lupakah engkau dengan kenangan manis kita? Aduh. Nangis nah. Bebanyon mata. Ini handphone apabila ada yang mengirim gambarnya kelihatan. Waduh, hebatlah Nur Muhammad. Nur Muhammad bisa jadi macam-macam. Masya Allah. Jadi jangan menyambat-nyambatlah undang sanak seagama dengan sambatan. Lamun inya mendengarnya kada katujuh. Lamun inya mendengar imong bah kata lagi. Abuya ditelepon oleh orang sekumpul bahwa abah guru sumbahyang Jumat jadi imam lagi di masjid pian. Nangaran abuya nang sedang setrok nyaring bener tatawa. Sidin setrok nyaring bener tatawa. Abuya sekarang dokter dan perawat guring di rumah. Artinya penyakitnya kada kawan tinggalkan dokter telah lawan perawat itu artinya. Ya Aib Ahmad anak Sidin hendak disuruh tulak ke sana. Semalam rencananya hari Senayan mulai di sini, hari Arba mulai di Jakarta ke Jeddah. Jadi aku ada rencana semalam sore Senayan kan kita cuci darah kang hari tonton. Hendak berangkat ke Jakarta rencana. Lawan rombongan kurang nang di rumah jua. Ente Senayan berangkat malam Selasa kan maulutan di rumah siapa misalnya. Begitu boleh ya ke rumah ayang goreng di situ. Malam Arba maulud juga di rumah ayang. Goreng hari Arbanya manjurkan ayib ke motor. Apa motor bahasa Arab tuh? Lapangan. Ayib tulak ke Jeddah rombongan aku orang di rumah bulikan ke sekumpul aku batinggal lawan si ayang rencana sekalinya sampai wahini. Nah itu paspor Ayib aja belum tuntung, nah, visanya belum dapat, jadi batal nasib si ayam. Sabar yang kamu ini tertawaan imong siapa nak?
Tuan Pahmi ini 20 hikong dibawa pesawat ke sana jaga bersahutan maulud akor kada Pahmi. Hah? Nah akur aja tapi bayar sorongonan. Rami banget. Gampang aja mentulakan ke sana hari Senin malam Selasa. Halo Wapres, kami dengan kawan-kawan di sekumpul kurang lebih 25 orang mau berangkat ke Jakarta, adakan maulid di rumah Wapres atau di istana Wapres. Nah, oke, mesti minta jawabannya. Kada wani pang, kada wani, panas sehat. Ada wani pang. Tidur di rumah ayang saya. Siap. Siap. Siap nang siap tahu mau benar. Tapi batal sekalinya. Nah ada jadi ya. Jadi jarko lawan bini ku nang tiga ini hanya aku tahu ikam nang bertiga nang sebenarnya. Tak kuat nang bertiga juga sekalinya. Ditutupnya kalau dapat tiket tapi aku berhimat juga. Datu Bentok ada, Suryanata ada, Mbah Bang Likalua ada, Ubuhan Nang Buaya Kuning ada. Kalau mau kalah aku nang bertiga. Misalnya aja lah Kupiah hikam itu aja Ba'es. Arti Ba'es itu kan rusak pinggirnya ini, nah Ba'es ngaranna. Maka dasar Ba'es juga sakit hati orang. Nah iya laikam tak itu ngarannya menyumpahi kawal, itu ngarannya mengupat lawan kakak. Orang misalnya hidungnya mesek, mesek ya, sakit hatinya, dasar bujur juga mesek ya. Nah, kalau bujur itu nangaran menyambat, lamun inya hidungnya kayak si ayang dipadakan mesek, mah ada gonol lagi dosanya. Aku ulangi, aku sembahyang Jumat bebas di masjid mana aja hendak. Jangan dibicarakan. Kalau sidin Jakarta sembahyang masjid itu, kalau masjidnya subhat, apabila aku memadahkan subhat? Ini masyarakat macam-macam. Apabila bersalaman 3 juta bayar aja. Mana? Kada ada tulisannya di hadapan rumah. Kada ada tulisan di rumah aku bertulis di bujur aku duduk. Kada ada. Malahan bergambar berdua-berdua tuh aku nang membayari. Inya tahu mengambil aja 8R lagi. Ganal artinya 8R itu. Kenapa pulang? Kenapa kerokot nih? Si ayang yang hawe lagi. Sama ada menyebut kekurangan pada badannya. Ya nang tadi. Kong ya. Sakit hati orang. Memang inya tengkong juga, ya kan? Inya tengkong juga, sakit hati orang. Mulainya kada tengkong dipadakan tengkong, itu mah ada ngarannya. Atau turunannya, ya. Turunan jangkrek. Nya abahnya ini kan 7 banar basawung jangkrek.
Jadi si anaknya ini yang disambat anak jangkrik ya. Sakit hati orang itu ngaranna mengupat. Memang keturunan jangkrik juga. Nah itu juga ngaranna mengupat. Lain keturunan kararaka. Itu sepupu sekali teman. Sepupu sekalinya dak jangkrik itu kararaka. Maigot tak. Au fi khuluqihi atawa parangainya disambati. Parangainya jangan tadi ente bakhil. Dasar bakhil juga. Duit tak banyak aja bisi. Di masjid ada celengan berjalan di hadapan. Lalu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat yang dibuat nyari Jumat disuruh banyak membaca sholawat. Celengan lewat di hadapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat yang dibuat. Duit banyak aja. Lalu ujang nang dihiga kan nyawan ini. Nah, mengupat rusak Islamnya. Sekurangnya haram kalau tidak murtad. Lamun disertai menghinakan orang Islam napa semalam. Ingat-ingat, orang Islam jangan dihina-hinakan. Au fi fi'lihi atawa pada perbuatannya, ya kan? Perbuatannya misalnya inya menulis cocok bener nih tulisan ya benar karacak itik. Hujan karacak itik. Sakit hati orang, tulisan orang dipadakan kayak karacak itik. Minta mengupat ngarannya eta. Au fi qaulihi atau pada perkataannya, ya kan? Pada perkataannya. Bahja suara enti ini ya benar kambing kaujanan. Sakit hati orang, ini kan asal orangnya aja tak sakit hati. Lamun orangnya imung dipadahakan suara ya pada kambing kaujanan, kada masalah. Kada ada masalah. Artinya kada termasuk riba. Matinya bima yakrahu dengan perkataan nang inya kada katuju. Ini nya ada juga nang katuju di ulu-ulu. Seksjar. Kita tawa dipadakan mesek. Ini masalahnya bima yakrahu. Seperti aku tadi dipadakan menjual ijazah sekian juta, itu sakit hatiku tak? Sakit hatiku. Kada sembahyang Jumat dipadakan munafik, sakit hatiku. Padahal aku odor. Ada yang madahkan lagi sidin tujar yang jadi kadepok oleh anak itu. Kalau sidin tu mati pucuk. Ada babinian yang madahkan itu kok. Jadku coba. Ndak marah saya gitu ame, ayo. Kalau keistimewaan laki-laki ini 4. Pertama, menjepit telur tidak pecah. 2, masuk goha tanpa lampu. 3, punya mikrofon tanpa baterai. 4, bisa tegang tanpa aliran listrik. Itu keistimewaan laki-laki 4. Keistimewaan bini-bini hari Sabtu kena 4 juga sama, supaya jangan sangkal. Pertama, sanggup membawa 2 buku gunung. 2, berlobang
tidak bocor. 3, berdarah tidak luka. 4, diguguri nuklir tetap segar bugar. Kalau dokter-dokteran itu ketujuh mendengar pembicaraan kita di sini, kaset-kasetnya, ujarnya cocok lawan kita nih, jadi kalau tapi ada stres. Kada ada stresnya. Mun sampat nangka ini ada juara lagi nama umut aja. Nah itu dokter ahli jiwa punya. Sama ada agamanya. Nah, agamanya ikam ini ya, pengoler sembahyang, maka rasa pengoler juga sakit hatinya. Nah iya, sama ada keduniaannya, ya kan? Rumah hikam nang mirisan itu ya, dasar mirisan juga. Iya juga itu mengupat juga. Jadi kada boleh dikupat. Pertama badannya, 2 turunannya, 3 perangainya, 4 perbuatannya, 5 perkataannya, 6 agamanya, 7 dunianya. Sampai tata pakaiannya, rumahnya, tunggangannya. Ini bebek nang tahun berapa gitu kam mengejar. Napa berjam-jam hendak menghidupi kada mau hidup, derudut. Ada di tulangnya bebek nang bisa beintalo. Kan ada kalau di TV itu, istri saya minta belikan bebek sama saya. Saya banyak punya bebek. Bertelur lah. Hujanan singkong, padahal maksud nama pandai tadi bebek itu Honda. Salah paham. Honda bebek. Ada lagi jam tangannya. Bagusnya jam tangan ikam ini jalan. Gitu lang pukul 4:30, gitu kan pukul 12 terus-terusan. Sakit hati orang. Atau orang apa namanya itu jam tangan juga. Kenapa jam tangannya misalnya apa tuh ngarannya itu nang anu Omega misalnya. Jam tangan ikam ini kada asli aja. Sakit hati orang, maka dasar kada asli juga Omeganya. Mah itu ngarannya mengupat juga ngarannya. Lamun kita paham di sini nah, banyak dosa kita karena jahilnya kita. Jahil kita ini jahil. Katujuh pander kada sadar pander itu dosa besar dan menghancur agama. Itu nang rajin menjadi persaudaraan seagama ini menjadi ranggang atau putus. Ukhuwah Islamiyah menjadi putus. Jadi sebagai penjagaan lawan kita sesama se-Islam, apabila sesuatu perkataan atau perbuatan yang sifatnya sesudah dihitung-hitung jumlahnya menjadi kekacauan sesama Islam, maka jauhilah sejauh-jauhnya. Aku ulangi, setiap perkataan dan perbuatan yang mengakibatkan kekacauan sesama Islam, jauhilah perkataan perbuatan itu. Jadi dihitung-hitung dulu. Aku ini basal padang sana, lamun aku berucap yang ini kacau lawan dang sana. Mun aku berbuat yang ini kacau lawan dang sana. Jauhi ya. Jadi orang nang bamadu tak sama-sama Islam. Kalau laki Islam, madu Islam juga. Nah itu hati-hati montong tuh nah. Hati-hati montong.
Deh manajer luas burit manajer dasar luas dua buritnya itu namanya menyambat. Kan orang bahari minta kalau jar mengetahui burit nih jar bu untung batuah ba untung batuah luas muntung burit cawah jauh orang bahari. Manang pian kuyak-kuyan itu jar montongnya luas, biar luas menunda ketujuh. Kalau udah cinta melekat, bala musibah rasa nikmat. Nah, kenapa lagi? Kalau sudah cinta melekat, bala musibah menjadi nikmat. Ada masalah. Nang penting enak. Nah, ingatkah arti ujub semalam? Dosa di hati, lupa akan nikmat. Satu huruf lupa akan nikmat, ujub ngarannya. Maka orang ujub pahala nang sahuruf itu hilang dan nang dihadangnya adalah murka dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita nih kalau jangan ada ujub hidup, nikmat terus yang diingatkan, datang di mana stres. Datang di mana sakit hati, maka kadang-kadang apabila aku sakit hati mesti lupa lawan nikmat. Datang di mana sakit hati, maka kadang-kadang apabila aku sakit hati mesti lupa lawan nikmat. Apabila lupa lawan nikmat, ujub ngarannya. Apabila ujub, pahala habis, Tuhan carek. Lu kadang-kadangnya lalu dipagar diri daripada lupakan nikmat. Ingat lawan nikmat terus-terusan, maka dalam surga dunia. Karena surga itu tempatnya nikmat. Dan orang di surga bersenang-senang aja. Paham kan? Napa jar? Wa qalul hamdulillah. Wa qalul hamdulillahilladzi adhaba 'annal hazan. Inna rabbana laghafurun syakur. Orang surga mengucap alhamdulillah. Segala puji bagi Allah yang menghilangkan dari hati kami kaduka citaan. Di apa jadi hilang duka cita? Namun nang diingatakan nikmat saja supaya jangan ujub. Nang dicari orang saduniaan nang ini, nang supaya nikmat terus. Baudu nikmat, mandi nikmat, istinja nikmat, sembayang nikmat, berjalan nikmat, baduduk nikmat, merabah nikmat, makan nikmat, minum nikmat, bahinak nikmat, balalihat nikmat, berdengar nikmat, bersuara nikmat, nikmat terus. Ini nang dicari orangnya. Apalagi ujar Tuhan, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Nikmat unda lawan nyawa itu kada kawa dihitung. Kita ini sebenarnya karam di lautan nikmat kada kawa bakal keluar. Istilah orang bahari itu jar iwak papuyo di dalam banyu kada keluar-keluarnya. Amunnya keluar mati. Itu pang. Cuma kada merasa lantaran bungul kita, lantaran bungul, oleh sebab itu disuruh menuntut ilmu supaya bungulnya tertutup. Insya Allah dah lamun inya diberi Tuhan hidayah nah hari ini nah kadada lagi nang sakit hatinya. Karena apabila sakit hati lupa lawan nikmat, lalu ujub
pahala habis Tuhan carek, kedua ini benar, pahala unda habis Tuhan carek gara-gara unda ada ingat lo nikmat, kedua ini apabila ingat terus nikmat surga sudah di dunia, karena surga di akhirat, surga di dunia isinya sami mawon podoai, artinya nyaman. Matinya arti surga itu darun ni'mah, ya kah, rumahnya nikmat. Di sini kan sudah ada aja, mengarang nikmat tadi ada aja sudah. Jadi kita aja lah, kita aja. Dalam Quran sudah rancak disebutakan kadada perintah ingatakan bala kadada. Nang perintah di Quran beberapa kali ingatakan nikmat unda. Fazkuru ala Allah, uzkuru ni'matiyya. Allah dianto alaikum. Kada ada perintah ingatakan bala, tapi nafsu katuju menyusun musibah. Aduh jar, hendak kada baumah lagi, hendak kada bisi bini lagi. Anak unda habisan, minantu unda kada mau utangi, orang menagih, ni baheraan pulang unda, dokter dikia kada datang nya tahu pereh, paurutan dikia kada datang juga, karena nya tahu unda kada memberi duit. Jiran tahu juga pulang dakia minta tolong kada mau, karena dianggapnya unda penyakit menular, macam-macam lalu. Katujubanan nafsu menyusun bala, padahal kada disuruh itu. Nang disuruh ingatakan nikmat. Bah aku kenapa jadi takdirakan memadu? Jangan mengatakan itu, ingatakan alhamdulillah aku kada saban malam ditumbaknya. Bagantian lalaki yang misi tumbak lah, untung kada babaik, tapi bejanggut mundak tatawa jangan ditahani lah, kena tak ke bawah. Nah, ada orang begar. Ada. Aja dulu supaya sabar-sabar. Seperti engkau berkata, al-ahwal, apa bahasa kita nyata? Nang juling, entah. Nang juling ya. Sampai ke telinganya, maka dasar juling juga. Itu mengupat penerangannya. Juling, nah juling itu kaitannya. Nah. Hanya ada setepan paknya di sini. Setepan pak. Dasar juling juga. Lamun inyak ada juling, diberakan juling mah ada namanya. Rusak Islam tahukah? Pahala pan, habis pahala kita diambil oleh inya nang dikupat tadi. Dosa nang dikupat diunjuk kayak kita. Jadi dosa kita lawan dosa orang tak kumpul. Limbah itu bukan agan situ aja, dihirit ke dalam neraka. Apalagi nang dikupat itu tuan guru, apalagi tuan gurunya turunan nabi, apalagi orangnya soleh, apalagi wali, karamatnya orang yang banyak mengajirannya tuh karamatnya sudah dikiau kada apa kada orang datangan baongko-ongkos jauh-jauh, apalagi disambati. Ya Allah, bahnya bakal rubut lon gerup inya kada ada lain dari menyambati tuan guru segerupan mata. Ini misalnya
Wali Allah Ta'ala karamatnya nyata. Malaikat yang tahu. Fayuhibbuhu ahlus sama summa yudha'u lahul qabul fil ardi. Au al-aswad, si hirang jar. Dasar hirang juga. Nah, lamun orangnya putih habang dipadakan hirang cuma ada ngarannya. Cuma orang hirang dipadakan si hirang sakit hatinya. Seperti lagi Abu Hindi itu jar abahnya tuh orang India. Entah sakit hatinya menito kada boleh atau abahnya itu jar pasik. Arti pasik itu kan mengerja dosa di hadapan orang. Dosa tadi gawi di hadapan orang kada bersembunyi. Tah pasik ngarannya tah. Lalu anaknya ini nang disambat. Pahamlah. Nyaman aja lo pakaian aja keren cadangan, lamun lakinya aja bersalaman aja 3 juta. Kasihan babinian itu sakit hatinya. Bujur aja anak sidin aja saban hari besalin apa baju nang anyar, lamun abahnya aja menjual ijazah. Sakit hati orang. Maka beruntungnya aku lah limbah terjadi nang macam-macam fitnah neneh. Guruku datang berempat-empat mencungkung di hadapan. Nyawa sabar dan jangan dibaca lagi hizib-hizib nang panas-panas. Dan hati pulang. Segala macam pedang parang disuruh lapas. Supaya jangan bakal lahir artinya. Sekali hikmahnya kenapa jadi jangan melawan doa. Karena Tuhan menurunkan cagarnya bala lawan orang itu lebih daripada doa Said yang dibaca tadi. Lalu aku menangis, bah kasihan orang itu cagar mati kada beriman cagarnya hati sorong panyayangan. Aku ni insya Allah tah sayang lawan orang apalagi lawan nang di Jakarta nita kada talindung di mataku. Aja aneh. Penyayangan tuh Pak, penyayang beneran orang. Insya Allah Tuhan pang arhamur rahimin. Takhallaqu bi akhlaqir rahman ujar Nabi. Takhallaqu bi akhlaqir rahman. Atawa pulang innahu bakhil. Si Anun itu engken, kalau bahasa Indonesianya pelit lah. Nah itu. Padahal saya engken juga. Au sayyi'ul khuluqi, atau orang itu jar kada ba'adab. Maka dasar kada ba'adab juga. Atau orang itu sarikun, maling. Au qalilul adab, galil adab. Maka banyak ini muntung-muntung kita mendengar kita ini dianggap orang guru, tapi kamu nang beelang kena anu tuh bahlol aja. Nang beelang ini nang bahlol. Pada sorong di hadapan guru kenapa nyambat orang? Pada tahu kisah. Jadi kita nih tamu-tamu tuh ngalih juga dina. Kadang-kadang tamu nih memandang orang di hadapan seorang. Hendak kita paling untungnya tuh nah sarik yang itu nang jadi kita nih tapi kawa bertamu-tamuan tapi kawa jujur ini lalu macam-macam aja dana kada sorong inya kada inya sorong kada inya kada sorong pada dua atau ulang ucapannya innahu wasikhut thiyab. Yang tahu kan itu lerjar ketiaknya berbau, maka dasar berbau juga. Ujar jantara lalata di simpang 3 asam-asam. Nah
Ini simpangan 1, ini 2, ini 3. Jadi simpang 3 asam-asam. Di belakangnya gas. Ya burit apabila nyebak kantor keluar gasnya. Katiaknya bau masam, maka dasar bau masam juga. Lamun katiaknya harum, padahal bau masam mah ada ngarannya. Nanti guru nang pancon itu aja. Ada dasar pancon juga. Sidin sakit hati, ujar sidin ya kaundak kawan undangnya ya kaundak kawannya mana nang kaya nabi rupa, tapi nasib sudah nangaran pancon Padahalnya kada tahukah nang pancon itu nang dekat 7 bebinian. Sebab apabila pancon menunjukkan nang itunya panjang. Takkan nang guru nang kada panyarikan tak itu. Basurapian dulu aja nang kayak kambing apa? Kambing kaujanan dasar bujur aja. Inya takkan nang kopi dudam, gurunya itu darahnya rendah. Mentakan nang darahnya nang naik nita. Jangan orang bersuara, ingin orang berdiam aja kah? Saya kondaknya, pada orang berdiam benar aja. Nyenengaran darah tinggi ini ngaliban diurus. Orang mesam di hadapan sidin. Nah, panyaman nak cari undak aja. Salah juga. Ada pulang nang takutan menghadapi presiden. Napa nyawa jam madakan undang makan nusia kah? Jadi pindah takutan menggatar menghadapi undang. Jadi nusia kada nang bujurnya salah terus. Padahal sidinnya nang sekali ditensi 250/200. Tensinya nang salah aja. Dicoba-coba kalahin bujur aja dokternya nang perbisa. Ada kisah baharirnya. Orang tu mengajar kuntau sebab sidin gurunya baharikan sepeda itu kada model wahinipa. Sepedanya ban buta. Ban buta itu kan sambungannya tu kawat. Maklumlah kawat, hanya lawas-lawas kan batagar. Jadi sidin tuntung mengajar kuntau, bulik serongonan jalan pakuburan di hutannya hutan getah. Sampai di situ tadi, lalu ada nang menghantam di belakang sidin, beluncat sidin pada sepeda, lo maalih kuda-kuda aja, ya ke asal nangka itu, ya ke asal nangka itu sepeda, maalih kuda-kuda, maalih kuda-kuda langsung, pada asalnya itu aja. Sisa arwah bapak. Tapi arwah bapak puntau orang paling hebat. Punya arwah bapak puntau orang paling hebat. Buka. Dasar bujur. Sekalinya ngang baca tentang ayat ini ya. Sekali aku baca fafirru ilallah. Buka kalau tak. Larilah kamu kepada Allah gitu sekalinya. Malam esoknya nang bacakan bang ayat ini ya. Sekalinya inni dahibun ila rabbi sayahdin. Unda lari mendatangi Allah supaya dapat hidayah. Allah yarham arwah bapak. Kada mengerti nih lagi kan anak bahwa abah nih wali kada tahu. Ya kanya tahu mengaji melawan sidin behimat siang malam ya kada tahu Pak. Itulah kan anak. Jadi limbah sidin kaliba maalih kuda-kuda lo menyambat ya lo ngaran sidin ya kaumpama ngaran sidin tala amat tupai umpama betampai jar kalau bujur wani amat tupai ada 2. Oh ya. Betampai kalau benar wani amat tupai kalau 2.
Sekalinya kan ada orang. Sekali dilihat. Ban buta. Pagok mahantam ke belakang. Nah, pada tertawa sih den. Seronan paksa berjalan batis. Nah, bannya dianggap di gulu. Murid Sidin almarhum guru kita Haji Husin Kadri. Murid Sidin di bidang kuntal. Jadi Sidin limbah siang pakai sahlon almarhum Husin Kadri. Unda artinya malam tadi tahu kayaknya mah ada kejadian hebat. Dalam hati unda orang mantam unda sekalinya matang ban sepeda unda juga. Almarhum Guru Hasan Kadri mengesahkan lawan almarhum Guru Haji Seman Mulia. Guru Seman Mulia ngesahkan aku itulah sanatnya. Sampai kakek sah tak ada sanat. Han lamun kita telah menjaga lidah babinian lalakian. Jangan mengupat orang nang Islam. Aman mang sudah. Ukhuwah Islamiyah itu terjalin kuat. Antara sugih lawan susah, antara berpangkat lawan bawahannya, antara orang garing lawan nang sehat. Asal jangan bakupet-kupatan. Nah raminya, rami banget. Kalau nang jadi nang masing-masing tinang kaya bakalahian ini, napa lamun muntung katuju sambat menyambat, sambat menyambat, lalu ini sarik, lalu kadada lagi ukhuwah Islamiyah tanpa orang kafir memecah belah kita sorong sudah memecah belah. Baampik lagi orang lain. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu shiratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillah masyaallah. Ampun maaf doa batin, doakan dan aku panjang umur, sehat afiat. الشوق مهجتي ويدي وهداني الهوى صراطا سويا بت أشكو لقائد الركب وجدي فقال حس المطية لترى طيبة وتطفئ نار الشوق فيها إذا رأيت النبي من بشيري بالوصل في الحب عني يوم وصل الحبيب أبعث حيا ما جزائي يا أكرم الخلق عني أتلظى على البعال قصيا فأعني على الدنو بكشف الحجب حتى أرى بديع المحيا يا حبيب الإله يا حبيب الإله جئتك أسعى حافظا ماشيا على عيني
بفؤاد متيم فيك صب وبروح مملوءة بكريا وولاء وخدمة وانتساب وبسبط نظمت في الثريا ثم باسم يشابه اسمك عني يا لعمري به غدوت سميا فإذا كنت راضيا فأنلني منك حظا وانشر رضاك علي يا جميل الصفات يا كامل الذات ويا مظهر الوجود الجليا أنت تحقيق كل ما موسى منه لما دنا فصار نجيا قد تجلى لك الإله فناداك وأدناك ثم حيا وبيا فرأيت الإله في ليلة القرب وشافهته محلا زكيا ورأيت الآيات فيها وشاهدت من الغيب كنزه المخفيا وأججت السماء والعرش حتى قاب قوسين مستوى عبقريا حيث أشرقت في العلا وتربعت على الأفق كوكبا دريا كلما لحت للملائك خروا في السماوات سجدا وبكيا ومددت الأكوان شرقا وغربا يا حبيبي ومددت الأكوان شرقا وغربا مددا في كيانها كليا ونشرت التوفيق حتى أطاع الله من كان في الضلال عصيا لم يقصر عنك المعابد من خصك بالحمد والثناء صبيا جمع الله فيك كل كمال وجمال جمع الله فيك كل كمال وجمال فكنت برا رضيا منطقا جامعا ورأيا أصيلا وقضاء عدلا وقلبا ذكيا أنت أهل لها
وأحق الناس بالمدح سيدا قرشيا يا نبي الهدى يا نبي الهدى إليك نسيجا حكته من مشاعري بيدي وزهورا فواحة وعقودا صوتها من عواطفي وحليا وعد الله على قربك فوزا وعد الله على قربك فوزا وعد الله أهل قربك فوزا إنه كان وعده مأتيا ولهم في رياض أنسك رزق ليس ينفك بكرة وعشيا يا حبيبي أمدني ببيان فعسى أن أقول في الحب شيئا واكتب اسمي في المادحين أمينا واروي قلبي من المحبة ريا واروي روحي من الوصال بكأس مزجت في يديك صفو الحميا وإذا سار في المنازل ركب فطوي هذه المنازل طيا يا إلهي قصدت بابك هذا فاتحا خاتم التقي نقيا فارض عني واحفظ يقيني وديني واجعل القلب بالحبيب غنيا وأفض من صلاة ذاتك فيضا مستمرا على النبي رويا وعلى الآل والصحابة والقطب ومن كان في رضاك وليا وسلاما في البدء والختم ما حن محب لهم فحسن مطيا صلوا عليه صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بالجلالة والذي جاء بالرسالة أحمد الهادي وآله تنجلي عنا الضلالة يا رسول الله بادر بالإجابة والسرائر تمموا ما في الضمائر وافتحوا باب السهالة يا شفيع المذنبين ذا زمان بدهينا بالبلايا قد بلينا فادركوا في كل حال
يا واسع الجاه عجل بالمطالب لي وسهل كن معي في كل منزل واقبلوا ذا القول قال يا واسع الجاه عجل بالمطالب وسهل كن معي في كل منزل واقبلوا ذا القول قال ما معي شيء غير ذنبي يا رسول الله ما معي شيء غير ذنبي ذا أنا مقبل بعيبي فاصلحوا حالات قلبي واسمحوا لي بالإقالة يا رسول الله جئنا للزيارة قاصدينا نرتجي منك الشفاعة لجميع الحاضرين يا رسول الله جئنا نستمد في كل حين نستمد في كل حين كن لنا والحاضرين واعط كلا ما ببالا وصلاة الله سرماد للنبي الهادي محمد ما بدا فجر وعماد عم بها صحبه وآله فانشرح لي ولا عندي من أهل الملامة في بحور الهوى شونا ربحنا السلامة في بحور الهوى شونا ربحنا السلامة ألف صلوا على من ظللته الغمامة جدنا المصطفى الشافع نهار القيامة جدنا المصطفى الشافع نهار القيامة ريت نشوف وجهه ريت نسمع كلامه بالمدينة حبيب القلب طن بخيامه بالمدينة حبيب القلب طن بخيامه هذه الدار ما نحسبه دار المقامة يعبر الحال فيها ربنا بالسلامة يعبر الحال فيها ربنا بالسلامة ابشروا كلكم بالفائدة في القيامة قد حرزنا السلامة
ما علينا نداما قد حرزنا السلاما ما علينا نداما بخت من هو مشى على الصدق ما زال ملاما قائما في عتيم الليل جنب مناما قائما في عتيم الليل جنب مناما يحصل مطالبه نهار القيامة ألف صلوا على الصادق لنا في كلامه ألف صلوا على الصادق لنا في كلامه عاد ما برد الماء في طرفها ما وأهل بيت النبي أهل الكرم والزعامة وأهل بيت النبي أهل الكرم والزعامة عاد ما برغ الماء فوق واديتها ما بقعة المصطفى يا بخت من هو إماما بقعة المصطفى يا بخت من هو إماما ألف صلوا على من ضللته الغمامة جدنا المصطفى الشافع نهار القيامة جدنا المصطفى الشافع نهار القيامة اللهم صل وسلم وبارك عليه إن حسنك كم بها من سيادة قد تبدت لنا بوصف الزيادة وإليك الذهاب وصف التلقي ولديك الغناء وصف العبادة أنت سر الشهود معنى وجسمها وإليك الوجود ألقى قيادا يا حياة الفؤاد يا سر سره القرب يا منتهى لطيف الإرادة بك علم اليقين يبدو عيانا بمعان تبدي جميل الإفادة أنت عين الجمال حسا ومعناها منك كان ابتداؤه والإعادة
أنت معنى الكمال وصفا وذاتها أنت عين الغنى لأهل السعادة قد حال لي أموت عشقا وحبا لك والموت فيك أعلى شهادة سيد المرسلين أنتم مرادي سعد عبدين قد كنت أنت مرادا أنت شاني أنت شاني أنت شاني وأنت حاجة سري أنت روحي وراحتي والإرادة أرتجي أن أنال منكم منالا هو أني أراكم في الشهادة فأتيبوا عبيدكم بالتلاقي واسعدوا طرفه بكم وفؤادا فاجمعوا شمل مهجتي بلقاكم وارحموا عبدكم وراعوا ودادا هذه حاجتي لديكم ومنكم أرتجيها جميعها والزيادة شرفوا ناظري برؤيا محياكم فرؤياه من أجل العبادة وامنحوني